Matahima zuɣu n-daa ti chɛ ka juɣu doli kunduŋ. Zuŋɔ ka juɣu ti lahi leeri kunduŋ bindirigu. Tɔ amaa suhuyin gari buɣili. Dinzuɣu daadam kam wahala ku bahi yoli. Naawuni gaafara. N wumla kukol shɛli. Lala kukoli ŋɔ, n dundɔŋ ŋɔ ni kukoli n-nyɛ li. Bi so damli ka ti wum, ka vihivihivihiga tiya ni a daa pihi o, ka ti dolisi na ni ti ti nya a daa shiri pihi o mi bee amaŋmaŋ yɔɣu ni bia n-ku nya o. Lala kukoli ŋɔ dii pa n-ʒim. Lala kukoli ka so dabam ʒim ni. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Kpaŋmi ni a dimba ni maandi laasabu shɛm, lala ka Naawuni gba maandi laasabu. Naawuni n-nyɛ laasabu kpaliŋkpaalana. Paɣa daa kpe nayili nti dɔɣi bidibbil ŋmaai tiŋ ni Agogaliga. Tɔ amaa yɛla n-daa ti lahi gabi ni, biɛɣu n-daa ti neei ka bɛ bo n-kɔŋ bia ŋɔ. Paɣa ŋɔ dindaamba daa yila polo n-ŋma m-pa o ka di saɣi so. Tiŋ naa suhu daa damya yɛlli ŋɔ zuɣu hal ka o yihila paɣa ŋɔ tiŋ ŋɔ ni. Pumpɔŋɔ yi ka paɣa ŋɔ yɛn kpa, ka ashibɔ n-lee do tiŋ naa zuu ŋɔ yiɣi ka firi ŋɔ ni. Din ka ti yɛn pali maa, dundɔŋ biɛɣu 3 and 4. Niŋdi ma lala mi, ŋun daa yi bi zaŋ bia maa na, nyin labi ma. A tibili n-kpɛma, pula ka yɛli ni a lan chaŋ yili maa ni. Ka tari, ti ni be yiŋ ŋɔ mini kpe a ninsalisili ni, ka wula ka a yɛn ka a ti kpe a ti ninsalisili ni? Yi kpɛbu na ni yi zaa ni yi zilim kom guhiya ni ka bilichinim n-nyɛ ya. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi duma m-be Ataaya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, dundɔŋ biɛɣu 3 and 4.